Cɛ gua. Ɛ tëëkɛ thiecni da̱ŋ rɛw ti ca thiec kɛ gua̱a̱th mi bär. Ɛ cä kul thil gua̱a̱th mi luɔcɛ kɛ. A thiec nhiam wa politician ni bär kɛnɛ politician ni ja̱a̱ni kɛ politician ni kiɛn gɔw tɔ. Thiec in dɔ̱diɛn a ɣöö ŋu kɛn politician ni nuɔ̱ɔ̱ri a ŋu kɛ wikɔ. Kä mi ca kɛ pa̱a̱r kɛ politician ni ja̱a̱ni kɛnɛ politician ni bär. A ŋu la cause, a ŋu la root cause ni ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ko bi ka weak politically kä both country. A ŋu la riɛk ɔ. Mi tuɔɔk jɛ kɛ thiec nhiam ko kɛn politician ni kɛ elite ni ja̱a̱ni kɛn elite ni bär wä kɛ ŋa̱a̱n ni ŋuɛn tɔ kiɛ ŋa̱a̱n ni gɔw tɔ. Ya bɛ lat kɛ pek ɛn cä guic ɛn ka̱n cieŋ kä South Sudan kiɛ ka̱n lɛt kɛl kɔn politician ni ja̱a̱ni. But cä nin kä media kɛ ta̱a̱n ca lo̱l an a guic kɛ jɛ ta̱a̱n ruac kɛ kɛ. Ɛ nyɔk cä lɛt kɛɛl kɛ politician ni bär in guam kä Ethiopia kä Gambel. Kä ŋa̱c ɛ ta̱a̱n la ruac kɛ kɛ bä. According to my own observation, guecɛ ni politician ni kɛ elite ni ja̱a̱n ni gɔw ni kɛn. Gɔw kɛ di, number one, mu na ko lat kɛ thuɔk, la kɛn thuɔk lat. Leny kɛn elite ni bär. Thandiɛn dɔ̱ŋ ci thuɔk dee lat kɛn elite ni ja̱a̱n ni. But tëë ni ti nɛɛni ti lat thuɔk, ci, I remember tëë kɛ wur mi ca thiec. Mi kuɛ la cär mi jɔŋ riak wala ŋa. Cɛ lar mëë dan ni tuɔk struggle ŋuan ni nuɔri. Jɛn ni cɛ wä ko̱r kä ji̱ kɔw. Ca bär. Kɛ dhieec kä rɔ̱diɛn kɛn gat a bikɛ Bahr el Ghazal riw nɛn di diaal ŋun kɛ nuɔri. Jɛn ni di kɔn ti kapɛ kɛ nuɔri mɛn ni di naŋ a duel wal ti kapɛ waŋ ko̱r mɛn ni di naŋ a duel wal ci lat jɛ kɛ State TV. Cɛ nɛn. Cɛ lar i̱ kɛn da̱ŋ dhieec ca nɛy rɛw cir mi yak näk ɛ kɛ ti puɔ̱nydɛ bar. You can calculate ɣöö kukɛ la nɛy di ci li̱w tɔ̱ kä nuɔri kɛ ŋuan kɛn mi can mi ci nɛy rɛy nɛn da̱ŋ dhieec kä ji̱ Bahr el Ghazal mi ci nɛy rɛw li̱w. Kɛ ram kɛl mi te bar. Kukɛ la nɛy di ci li̱w kä nɛy tin ŋuan kɛn tɔ̱. Guiɛ jɛ, la ran thuɔk, lat kɛn thuɔk. Tëëkɛ diet kɛl bä mi cä nɛn mi general bä ruacɛ kä Juba kɛ kui̱ a White Army mi ci na yieth kä Nasir. Lat kɛ White Army terrorist ba disarm ba ŋulɛl. Cɛ ruac cɛ na jiök White Army cikɛ nuɔrɛ kärɔ. Ɛn Mathiaŋ Anyor kɛ Gɛlwɛŋ wänɛ ka Buciok. Wänɛ kä mɛndan cual ŋu di tɛɛt ndan cɛ wä kɛn diaal kɛ White Army. Dee kɛ disarm kɛn diaal. Lat puɔ̱ny da̱r rɔ ti tɔ̱ ci wut bär mi elite bär ci dee mi nɛn lat kɛ. Dee la rɔ dee a rep kɛn riɛk nuɔrɛ. La ɣɔn kɛn elite ni bär la kɛn bɛl kuäriɛn mi kɛn nuɔrɛ cieŋ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä tha̱a̱ŋ ja̱a̱ni jiök kɛn ci mani diɛn cua wä ko̱r mi nak kɛ nuɔrɛ bä. Ci mi bok gaat kɛn mɛn kɛ chemical ɔ. Tha̱a̱ŋ yɛn ku kɛn a condemn openly bi kɛn lar kä media ɛn ɔmɔ cä gɔaa. Kä bar ci dee mi nɛn ɛn mi ci kɛn ɔ. Dee lar wä gɔaa. Thil bar mi ci di mi nɛn one day mi di media go̱r bɛ lar nɛnɛ mi lɛt kɔn mɛ kɔn bɛr wä nɛ kɔn thɔr biɛli. Elite kɛl ci dee mi nɛn bi rar mɛ rɛy duel bä kä duɔl kuari. Thilɛ jɛ. Ci dee mi nɛn. Ni nyɛ tëë ti ŋuan ti ca lɛ ti kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ nuɔri rɛy riŋ ni kiɛn diaal kɛn ni raan mi nɛn kɛ one day bɛ mi mention thilɛ jɛ. Ala nyiri nyir kɛn nuɔri extremely ci almost ci word cɛ jɛ luɔ̱ŋ kɛ di explain. Ɛn ŋuan ni ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ openly la raan cara kueŋ piny. Bɛ lar i̱ kuäär ni mɛ cɛ gɔaa. But kä bär as long as lat kɛ ni nuɔr jiɛk ci ran dee mi ni rit. Guiɛ jɛ ŋuɛn kɛn kä jiök kɛ nɛɛkiɛn kɛn ja̱a̱ŋ tha̱a̱ŋ nath jiök kɛ nɛɛkiɛn cua wä ko̱r. Ko̱r mɔ ci ko̱r mɔ gua cua wä nyieny kɛ ci man dun. Kä la tuɔk bɔ dee ja̱a̱ŋ dee nuɔr tɔw mi tëë mi nɛŋ na. Mi tëë mi nɛŋ nuɔri. Kä nɔmɔ ci dee min jɛ kä bar dee nuɔr tɔw mi nak kä nuɔr. kiɛ kä elite bär ciɛ dee mi jek kɛ thuɔ̱k gɔaa ba lat. Thilɛ jɛ mi ci nɔ ci raan dee mi jek. Wä moc kɔn kä ɣöö nɛnɛ ɛŋu Nuɔri politician Nuɔri kɛ weak lany kɛ kɛ juɔ̱ɔ̱r da̱ŋ rɛw tim. Question in da̱a̱n ca thiec kɛ elite ni Nuɔri ɛŋu kɛ weak ɔ. Number one, kɛn politician ni Nuɔri, loyalty diɛn is not to their tribe. Loyalty diɛn is to their comrade kiɛ to their political party. Mɛ dek thil kɛn kɛ loyal kɛ kɛ tɔ. Ba do̱r in kɔ̱kiɛn their loyalty to their tribe. La wä mi ca kam assignment, a party kiɛ comrade wä lɛ ni wä nɛ ciɛ mor bumɛ te dɛ loŋ wä dɛ execute kɛ ta̱a̱n ca kam kɛ jɛ. Nyɔk wut jurkä kä kɛn juɔ̱ɔ̱r da̱ŋ rɛw ti dee secret lar gat man yɛn tëëkɛ party dɔ̱diɛn. Dee kɛ tekɛ kɛ underground secret. But Nuɔr kɛnɛ Nuɔr dɔ̱diɛn te party thilɛ kɛ underground secret. Mi cɛ gat man mi jek dee nɛŋ ni yɛ dee bar yɛ tap tap ni wi̱i̱ car kɛ tëëkɛ party dɔ̱diɛn. Ba dak ɛlɔ̱ŋ kä juɔ̱ɔ̱r in kɔ̱kiɛn thilɛ jɛ. Imɛ nɛn kɔn ti ŋuan tin ci tuɔɔk. Dee kɔn kan example kä Gambel, mëë cakɔ jiɛn wi̱c mëë dan. Nɛy tëë go̱r nɛy rɛy duaar kä näk nɛy kɛ Nuɔrä. Kä bɛr ni wal mi ci kac dɔɔr ci bɛr kiɛn kɛ näk. Ci kɛn ka go̱r ram kɛɛl ci ben wä näk jɛn wä muɔt wä bäŋ. Wä muɔt wä bäŋ mëë cɛ li̱w ci kɛn dee lo̱n wä kuɔny kɛ ri̱ŋdɛ kɛ wä cɛ kac raar kä program diɛn. Tɛmɛ jɛn ɛn mɛn a lɛ mi thuŋ ɛ jɛ tëëk kɛ bär ŋuan ti dɔɔr. Cɛ kɛ dee min mention. Cɛ kɛ dee mi lar bä kɛ ŋa̱n. Biɛtdɛ ni kɛ biɛtdɛ. But mi ɛ wur Nuɔrɛ tɛmɛ la kuäärɔ. Mɛni ciɛ man nɛn ti dɔɔr ɛn thil mi ran lɛ dee kɛ thol kä thiec in kɛn diaal. Nuɔrɛ cɛ tribe cɛ ja prioritize. La prioritize ni party. La wä ɛn party mi lätdɛ kɛ kiɛ government lätdɛ kɛ kiɛ ram lätdɛ kɛ mi bo̱o̱thdɛ. Jɛ la very important kɛ jɛ mɔ. Cɛ do̱r cɛ ja guic yɛ di̱tɛ la do̱r a näk. Number two, how to solve problem kuɛ defer kɛ kɔn. Ɛn ruac niɛn kɛ modern Nuɔr te la politician niɛn tämɛ. Ɛn mɔ kuɛ relate bɔ kɛ loyalty to your tribe. Tämɛ juɔr in kɔkiɛn cäŋ ci duɔr dee tuɔɔk mi dee kɛ rom kä rɔ̱diɛn la kɛn nath solve. Example ji̱ te tuɔɔk South Sudan tuɔɔk ni kä wut i̱ cɔal General Paul Malong i̱ tuɔɔk ni Kiir mëë dan duŋ Nuɔr dee yiëth. Ci mëë cɛ yiëth kä Gatwec Dual kɛnɛ Riek Machar. In a situation mi dee solve dee na dak piny amäth ci na dee lɛl cu mɛc kɛ wiɛ. Ci ji̱ di̱t la tuɔɔk kä kɔn. Cɛ tuɔɔk bɔ kä jɛn Salva Kiir kɛnɛ Akol Koor kä Juba. Ca mec kɛ duec kɛ thiaŋ duŋ mi ko̱r thiaŋ i̱dan mi kɛ Nuɔri ci ya luɔth kɛ run wä. Ŋäc kɛn how to solve the problem. Ran a ŋäc i̱ di̱n i̱ däman cäŋ cia ti understanding cia rɔ bi näk bia nyuur bia lat. Nɛ mɔ thilɛ jɛ kä Nuɔri. Nuɔri la yur rɔ Nuɔri thuɔk bikɛ rɔ näk. Nɛ mɔ kɛl mi lany kɛ kɔn juɔr ɔn kɔkiɛn. Number two, organization. Kä Nuɔri thilɛ kɛ organization mi guak kɛn politician Nuɔri dee kɛ rɔ̱diɛn organization. Te kɔn example kɛn. Kä ta̱a̱n tuɔɔk kɛn tämɛ kä South Sudan. Kɛn politician ni Nuɔri tɛn te kä IO. Ci kɛn gaat, ci kɛn kɛ organize guak kɛ duɔɔp in dee kɛ guir kɛ cin tämɛ. White Army jälɛ kɛ jalɛ, tëëkɛ command gol kɛ jälɛ yɛ koro tɛɛri ci ŋut tëë ni ram ci li̱w kɛ ram te bot kɛ ca ŋäc wa ram tui̱t ci man kɛ ji̱ mɛr kämɛ. A kä juɔr ɔn kɔkiɛn, cikɛ ja̱a̱ŋ, tëëkɛ mi cɔal Mathiaŋ Anyuɔr, mi ca ŋiɛc, ca ŋiɛc. Ca moc kɛ kak ni, ca moc kɛ mɛc, ca moc kɛ command, mi very clear. Tëëkɛ mi cɔal Abucok, ca ŋiɛc bɔn, ca rial kɛ ca guir. Ti tɛɛt bä tekɛ kɛ nɛɛkiɛn, ca kɛ ŋiɛc. A ci ni ti ŋiɛc kɛn, di ŋiɛc ni juɔŋ da̱r, cua moc uniform ni, cua kɛ moc kɛ command, cua kɛ guir gɔaa. The same mɛn in bɛr, ci kɛn ɛ lat bä mi nɛn yɛn cɔal i̱ Luac Ciri. Ca ŋiɛc ca moc kɛ command, jäl kɛ tekɛ kɛ guir. Ɛn guir ɛmɔ thilɛ jɛ kä Nuɔri, thilɛ jɛ kä politician Nuɔri, dämɛ jɛ nɛn yɛn ɛ mac ɣöö liŋ ni White Army, ŋu kɛ ŋu. Ɛn ɣöö dee gaat guir dee kɛ jiök i̱ bia rɔ banɛ tekɛ command, bia rɔ lɛl nɛ, bia rɔ lɛl nɛ, banɛ tekɛ record, bia tekɛ rank, bia tekɛ ŋu. Thilɛ jɛ. We are very careless. Kɛn tɔ̱tɔ̱, kɛ reason ni ti jak kɔn kɔ bi kɔn weak. Number two, kɔn ti kɔn kɛ inferiority complex. Politician Nuɔrɛ la ra dhɔl kɛ jur mi dɔ̱diɛn. Cɛ ja guic ɛ dee na both jɛn. La dhɔl kärɔ. Ti kɔn dhɔl kärɔ dan. Ci kɔn rɔ guic kɛ kɔn nɛy ti den nɛy ti kɔŋ dee kɔn juɔr kɔkiɛn mal both. Kɔn nhɔk nɔ dee kɔn guɔr juɔr kɔkiɛn. Ni an example kan mi dee kɛ nɛn te part in dial ya form juɔr dial. Kɛ Nuɔr ya kɔr kiɛn kɛn dial. Kä mi dee part in den ca form Nuɔr mi te juɔr ya kɔr kiɛn. Lat assessment dun. Ni kä South Sudan, ben kä Ethiopia. Mi dee assessment mi cien ɔ mi dee jɛ lat. Ti kɔn inferiority complex. Kä puc tha̱a̱ŋ nath la rɔ guir thilɛ kɔn ŋa̱t di. Min dɔ̱diɛn, commitment ki consistency. Nɔ mi kɔn duɔr tok ci kɔn duɔr go̱r bi kɔn cuɔm mɛn pek di. Kɔn mal ŋuaŋ. Nɔmɔ cɛ nɛn kä movement ni cɛ both. Ji̱ pɛn ri tɔt cu ni ri ŋuan kuruŋ jiɛn cu ŋut te ti complain ti ŋuan. Cäŋ mi̱th ran kuɛn bi ran complain bi ran ti nyi ŋuan ni wä dee duɔr go̱r kɛ guam bɛr dak ɛlɔŋ kɛ kɔn. Nyɛ nɛn yɛn ɛmɔ tämɛ cäŋ nin, ko̱r tuɔɔk rɛy South Sudan. Ba yɛ wee ca na joc, cäŋ ka na joc ko guic ko bi na ŋɛɛr. Like mi ca na wee ca na joc bi na ŋɛɛr. Kɛn ko̱r, min di̱i̱t ɛ mi lo̱ki, mi ci, mi ŋi̱c mi go̱o̱ri. Nɔmɔ te ca i̱ joc ni ci example mi dan ɛ ti nɛy. Kɛn in mal lat kɛ kumɛ. Kɔn ji̱ Ethiopia te kɔn apart from ji̱ Tigray, tin kɔkiɛn ko̱r ni rɔ kɛ kumɛ dan. Ni ci rɔ lɔ cuɔt kä South Sudan, bak rɔ lɔ kal thin, bak rɔ luny jɔk mi cak space lɔ go̱r. Dee ku ya ni tämɛn ji̱ South Sudan rebel, dee South Sudan la IO. Tëëkɛ space mi cɛ occupy mi joc ɛn na thin kä barak ni dec ni. Kä mi ca joc jɛn kɛ cäŋ kɛl cɛ thuɔ̱k bi ji̱ kɛ ŋɛɛr bi ŋut tëëd ti nyi ŋuan. Buk lɛ ŋuɛn ɔ dɔŋ ba ka̱c ni ka̱c kä media i̱ ka̱n a joc tin mɛn ɛ ban a kulɛ kap buɔ̱m kä nɔmɔ thilɛ jɛ. Mi go̱o̱r ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu nɔmɔ te ca i̱ joc walɛ ka̱n i̱ joc as long as ŋäc mi go̱o̱r jɛ la very important. Kɛ ɣöö ko̱r ci rɛ kɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r mɛny ni yɛr ni ko̱r bun yakä mɛndan. Kɛ ni ŋa̱r kur kä ko̱r bun yakä mi ci raan ni lɛ cok ɛlɔ̱ŋ kɛ tetdɛ ci Pi mi ji̱ luŋ bi lɛ ka jɔk bi rɔw rial kä gua bi waŋ bi lɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p in cua lɔ di moc kɛ riɛk kɛ jɛ. The same bä mɛni kur bä yɔ mi ci kur mi ya naŋ kɛ kui̱c angle kui̱c mi ci wä thok dul bia riŋ jɔk in dial kɛ bia position bi kɛ bia defensive in kɛ bia kulɛ nyɔk yɔ mi ca nyɔk kɛn bia kulɛ nyɔk ŋoc. That's it, jɛn ta̱a̱dɛ kɛɛliw jɛn nature ɛn mɔ ɛn ko̱r. But ko la lo̱k ni ci lose cäŋ kɛl cɛ thuɔ̱k bi cu ŋɛɛr bi ti ŋuan cu lat. Ci jɛn gua̱dɛ nɔmɔ ci struggle ram mi tekɛ program mi bär. Ram mi go̱o̱r ram mɔ, ram mi go̱o̱r mi bɛ mal jek kɛ pɛth. Kä ram mɔ cɛ mal succeed rɛy tëkädɛ. Ko la duɔr ɣɔn mi cɛ buɔ̱m tetdɛ mɛth bɛ yu ka jɔk. Yeah, commitment tëëkɛ diw mi di̱i̱t. Jɛn in historical bä mi ci yɛn wä nɛn yɛn ni kä SPLM kɛnɛ sim. Wänä kä struggle ni Nuäär in kɔ̱kiɛn, wänä kä brigade, wänä kä Anyanya two, wänä kä ŋunä kɛn diaal. Ana mal give up kɛn ji̱ SPLM, SPLA, ca kä juɔc ni dup kɔŋ, ca kä juɔc ni still they were very committed. Cukɛ te thi̱n mɛn mëë ci kɛn mɛn go̱o̱r kɛn ci kɛn jɛ. But Anyanya two brigade ŋunä ben kä sim, ben kä ŋunä cikɛ däk piny ben tek mi yɔal i̱, thor ci kɛny kɛ ŋunä. All, we are very disorganized, we are not committed. Yeah. A reason kɛl no more. Ko yɛn ji̱n mi go̱o̱r problem be solved. You need to know your problems. Bikɛ yi go̱o̱r bikɛ identify kɛ ŋunä. Ɛn tɔ̱tɔ̱, kɛn rik tin cä nɛn. Mi go̱o̱r kɔn ɔ banɛ kɛ solved. Go̱o̱r jɛ banɛ ruac thi̱n bi problem du bi identify yɛ ŋu. A mi ci problem du identify rɛy tëkädu bi ci wä kä solution dɛ. Kɛn tɔ̱ mi kɛn kɔ rial kɛ kɛn diaal thilɛ gua̱a̱th mi banɛ wä thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th mi banɛ wä thi̱n. La wä kɔn nɛy diaal. Go̱o̱rɛ jɛ wä nɛnɛ banɛ ŋa̱c inɛ mɛ go̱o̱rɛ kɔn. Ci duŋ nɛ rɛw, ci duŋ nɛ dɔk, ci duŋ nɛ dhiec kä ro̱diɛn. Ala ɣa̱c mi dee kap nɛy da̱ŋ wäl. Mi ci nɛy rɛw wä kap kɛnɛ la ka tiam. A kɛn a pɛl. But mi ca kap nɛy wäl la kɛn a luäŋ. Jɛn mɛn ni struggle bä. Struggle mi lɛn ni nɛy di tɔt. Kiɛ mi ca wä ba kap nɛ wäl kä bi ram ben bɛ kap kä ruaad, ram ben kap kä ruaad, cɛ kap, ca kap kɛɛl, ca ja luaŋ. Jɛn kui̱ lɛ nɛn unity very important. Kä mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r. Matini ɛ very important. Ŋa̱cnɛ mi duŋ raan kɛnɛ mi duŋ wec. Tɔ̱tɔ̱ ci kɔn kɛ dɛk. Ya, dee lar wä nɛn, ca wä bär. Ani, bia te mal jɛn ɛn go̱o̱rä kamɛ yɛn ɛmɔ. My last advice wä nɛn, Ci yɛn nuɔri tin go̱r cuɔ̱ndun kui̱ci mi ya guiɛrɛ rɔdun. Ci yɛn bo̱o̱th. Mi ci yɛn bi guiɛrɛ duɔr cua ŋar kɛ yiey dholi. Thiaŋ ni wä palɛ jɛ. Kɛ mi cia guir gua bia dholi moc kɛ guir bia kɛ ŋiɛc kɛ ta̱a̱n bikɛ rɔ yiɛn kɛ jɛ ɛ nyɔk. Go̱r yɛn ji̱ South Sudan ni kɔkiɛn. Ɛn ɔ bikɛ stand kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ ɔ bikɛ stand kɛ yɛ kɛɛl ci lat in cia tok ɛ lar mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɔ kɛp yɛn na cia na nɛk. Ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɔ credit mi dundun. Ram mi ci kɛp man kɛnɛ gua̱n kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ diaal bika nɛɛku. But mi ci nɛk bika ji̱ tɛɛru. Ɛ nyɔk wec ɛn dɔ̱diɛn bi lɔcdɛ bi win. Ruacni te lat yɛn kɛ bɔ. Go̱r jɛ bia kɛ tit. Do̱r ca jak kuɛth kɛ kui̱ ram kɛl. Kä thilɛ wec mi la liberate kɛ do̱r ba do̱r mɔ joc thi̱n i̱ bɛ jiɛn. Thilɛ jɛ la liberate ni wec from government mi dictator. Rɛw tɔ̱ kɛ go̱o̱l. Therefore ni kɛ ruac ruac kɛ ji̱ politics. Ci rɛ kɛ go̱o̱r nyal. Ji̱n mi go̱o̱r bi na ruac bi ruac kɛ jɔw mi gɔaa mi cikɛ bi da̱k. Mi wi̱i̱ do̱r kuɛth kɛ li̱w do̱r mɔ cɛ bia nek cikɛ bia nek. But bi gua̱n ram tekɛ problem bi da̱k kɛnɛ do̱r. Nyal ca nhɔk ni balaŋdu kä ruaadɛ wä i̱ jɔc mandu ti man rietku kɛ very important kä nyal te lät i̱ jɛ. Kä wä bi lɔcdɛ bi win. The same man in politics bɔ. Bi riet ti gɔw ti bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛr ti nyuuth wä puc ji̱n go̱o̱r ni wä bi wec gɛr bikɛ nyuɔth na bikɛ lat. Ci bi la ni wä kam na gɔn jurumɛ mi thil nɛy ma lic jurumɛ ni lo̱k jɛ jurumɛ tëë no. Ti tɔ̱ thilɛ mi dee mit benefit thi̱n cäŋ kɛl. Ɛ nyɔk ta̱a̱n gui̱i̱r rɔ kɛ jɛ min ŋi̱i̱c rɔ kɛ jɛ ni kɛ yɛn movement mɔ bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛr bɔ. They will come to you because ŋa̱c you have a program. Ti tɔ̱ kɛ very important kä raan ni diaal ti guic kɛ ci ni mi social media is helping a lot. Mi yura expose jiäk bɛ ji̱ naŋ jiäk kä mi yura expose gɔaa bɛ ji̱ naŋ gɔaa. Jɛ latdɛ mi ci kɛ nɔnɔ. Ci ɛn mi rɛwdɛ ɣöö cuanɛ mi cua thuɔ̱k mi cia lose. Thia̱ŋ ni ɣöö la ba biɛtdɛ. Mi cia lose thia̱ŋ ni ɣöö la ba biɛtdɛ ko̱o̱di. Ala min ŋa̱cɛ ala ji̱ raan mi ca wä duɔ̱ɔ̱r i̱ cɛ gɔaa. Kä yɔ ci lɛ wä liŋ kɛn a gul gɔaa gul jiɛk la jiɛk cɛ jɛ loŋ ŋuän ɔ ci liŋ ni kɛ liɛŋ nhiam mi cɛ jiɛk bi yuŋ anyɛ cɛ jiɛk. But wä ci lɔcdu tɛth bi kul wä nyɔk liɛŋ ci jɛ ŋuadɛ. Cɛ gɔaa. Ɛn tämɛ time ɛmɛ ca time social media mi ti diaal jɔckɛ. Gɔaa wä ji̱n bi tekɛ dignity. Ɛn ɣöö ci lose mi cä lar yɛ mi ci lose ɛn tääk kɛ time tɔɔt ɛmɛn run di ni wä win. Mi ci strategy du gɛr ci lät ku rial kä ci ŋut dial di ti dial di kɛ win. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ rom ni ji̱n yɛ raan ci rom ni ji̱n yɛ ni animal. Ci dee mi kɛ 100% bi win. But ji̱n ɣöö mi ŋi̱c mi go̱o̱ri no matter ci lose ɛn tämɛ bi yik kɛ consistence kɛ ɣöö run bɛ yik win by any means. Kɛ ɣöö ŋi̱c mi go̱o̱ri ɛ jɛ la min di̱t ni jɛn ɣöö mi ŋi̱c mi go̱o̱ri tëëkdu. Ci ni kɛ min cä lar yɛ ko̱r ci easy nyin ji̱n yɛ raan nyɔk ci rɔ ni kɛ ko̱r täni. Mi ci raan ni cuɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ guic i̱ tiam ɛ ji̱ thiakä di rɔ kac jɔk mi ci lɛ guic dɔ̱ŋ di lɛ moc ko̱r mi lo̱th ni jɛ kɛ di rɔ rial kä di lɛ guic ɛ gɔaa duɔ̱ɔ̱p in bi loc kä jɛ kɛ ko̱r täni. The same mɛn in kur bɔ mi ca kur naŋ kɛ angle mi naŋ jɛ thuk duël lun di yɛn ni loc jɔk yɛn diaal ko bia defensive käp mi ci yɛn kur ni mɔ nyɔk käp di yɛn kul nyɔk loc jɔk ɛ jɛ ta̱a̱dɛ. Ala wä ɛ ŋiɛth ti diaal go̱o̱r kɛn ɛ ŋiɛth bi wi̱cdu la̱a̱t. Nyi raan di guic ɛ gua̱a̱m mi dhi pi̱m ram mi teti ram mɔ ko̱r ɛ bɛcɛ mi cia rɔ thiek kiɛ ko̱r ɛ bɛcɛ mi cia rɔ naan. Teti ɛ kui̱c in diɛn la wi̱c kɛ jɛ ni ta̱a̱n tɔ̱tɔ̱ in diaal a ka guic kɛ. Ɛ jɛn mɛn in nɛ cɛ bɔ in ta̱a̱n la cua lɔ la na nyi̱ny kɛ jɛ piny. Jɛn mɛn in nɔ bɔ jɛn ta̱a̱dɛ kɛɛliw. Ya cɛ gua, bia te mal. Ya, bye.